Merci, Jésus. Nais tuke, mo Del. E pacha le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del, kon godi dikhel ame. Aleluya. Sau barimo žal ka Del o žuvindo, sfintsol tut o Del, tu kai avilan andre, tu kai dian andre ande kadia soba, ande kado programo, benil tut o Del, sfintsol tut o Del. Shalom Abraham, shalom mure phral, e pacha le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del. Aleluya. Raduime sam ande kado djes ke sai avas ande prezensia le Devleski, ke sai chidas ame ande ek than, me ai tu che kheresa, te das gloria barimos le Devles. Manglemas te sai chiden pe mai manush, ajutisar ame, ker buchi mansa, ker buchi amensa, kashtar mai palo ral te na mai dilarav tu kadala vorbasa. Vulav partajisar akhar manushen. Chi kerav kado te dichol o numero mai opre, chi interesil ame kado. Kamas te tsirdas manushen ande prezensia le Devleski. Mangas te anas manushen ando gindo le Devlesko, ando gindo la vorbako, ando gindo le rugimasko. Ek djes si nevo, aleluya. Ek djes si naisiv le Devleske kai puterdilo o djes, ai kado djes, sar kai bushol kado programo, kado anav, putras o djes le Devlesa. Che bari vorba, putras o djes le Devlesa. Manglemas tutar te sai ajutis ame, sfintsol tut o Del, Kevin, e pacha le Devleski te avel pe tute, Moïse, phralale, Manix, Johnny, Jason, sfintsol tut o Del, aleluya, David, e pacha le Devleski te avel pe tute, Alex, phralale, shalom, Alex, sfintsol tut o Del, ajutisar ame te partajis, mo phral, Kevin, phralale, shavorale, Manix, Abraham, Boba, mo phral, aleluya. Ai dikhav ke polokores den andre amare phral andal thema, Jason, ajutisar ame te vulavas, te partajis, te keras share. Sfintsol tut o Del, Rome, ke e pacha le Devleski te avel pe tute. Te avel bahtali tumari patraji, vi tumari, sfintsol tumen o Del. Mangav katar o Del o žuvindo pe tumare khera, akana, akana, ando anav le Kristosko. Ek pacha, ek sfintsomos, ek atmosfera chereski, mangav ando anav le Kristosko, aleluya, aleluya. E amperitsia le Devleski te vulel ande cho kher, te lel than ando anav le Kristosko, aleluya. David, sfintsol tut o Del, amare phral anda Spania, Oscar, sfintsol tut o Del, David, phralale, shalom David, sfintsol tut o Del. Jutin ame te sai partajis, te sai vulavas, te sai tradas mai angle, Zoni, mo phral, sfintsol tut o Del, Johnny, mo phral, e pacha le Devleski te avel pe tute, Yani, e pacha le Devleski te avel pe tute, mo phral, sfintsol tut o Del. Aleluya. O pastor o Bobelo, sfintsol les o Del, te al bahtali tumari patraji, sfintsol tumen o Del. Amen. Mai jukeras khansi chidas ame le manush, interesanto kana avas savore ande ek than, aleluya. Markar ke Facebook si, buchi si po internet, numa varekai, varekai musai te phenav, chi del ame vorba le Devleski. Chi chidas ame te politikis, chi chidas ame te das duma, chidas ame angla vorba le Devleski. No, musai mange te phenav, ando duho varekai ande ek than sam, aleluya. Ande ek than sam. Aleluya. Ivan, sfintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, mo phral. Zoni, sfintsol tut o Del. Aleluya. Adika vi amare phral den tume djes lasho, phralale, kon godi dikhel. Sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tume. Mai partajisaras, mai vulavas. Kaste si grupura, kaste si sobi. Traden, traden, len tumenge khansi vremia, mekav tumenge ek minuto, dui. Ai atunchi das andre ando rugimos. Aleluya. Ek djes nevo si kai kamas te las le Devlesa. Ek djes nevo kai puterdilo kado djes. Ai dik, chi rodam khanchi aver. Aleluya. Chi rodam khanchi aver sar te das ande prezensia le Devleski. Amen. Aleluya. Sfintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, tu kai dian andre, mo phral, muri phe, e pacha le Devleski te avel pe tute. Aleluya. Aleluya. Amen. Nais tuke, Devla. Aleluya. Shalom Badia, pacha le Devleski te avel pe tute. Ajutin ma ferdi ek data le phral te si ke, te sai ajutin ma te phenen mange te si ke ashunol tumenge mishto, te si ke sa mishto. Ke nai che problem, che complication. Aleluya. Amen. Shalom Bebelo, sfintsol tut o Del. Ashunjol mishto, mure phral, sa mishto, sa vorta. Kanči či kamas te mešail ame, amen. Kanči či kamas te mešail ame ke kamas čačimasa te das andre ando rudžimos, te garadžovas, te lašalin amare Devleski. Te žas kothe kaj si vo, te rodas les. Aleluya. O psalmisto David phenel ande vorba le Devleski: De diminiaci, Devla, rodav tu. De diminiaci rodav čo glaso, rodav či vorbi. Adžes ando anav le Kristosko, manglal sar te puterdžol o džes. Manglal sar te avel tuke divano avreal, ašun so phenav. Ašun. Manglal sar te avel tuke divano avreal, manglal sar te ašunes so žal pe ane lumia. Ame či rodas kadala dželicas le rigate, pervo so rodas si o gindo, divano le Devlesko. Aleluya. Ke ame kamas o divano le Devlesko, ame le šave, le šeja le Devleske, rodas so phenel o Del. Rodas so phenel o Del. Rodas so kamel o Del. Aleluya. Maj anglal sar te aven, musai te phenav varekai godi, le problemurea le džeseske. Le gindurea le džeseske. Le situacioni le džeseske. Maj anglal sar sa, ame rodas o divano le Devlesko. Aj phenav tuke, kana las o maro katar o Del, de diminiaci, kana rodas leski faca, leski prezencia, kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, aj le kača vorba pe tute, tu kaj ašunes ma, des opral pa sa. Des opral pa sa. Aleluya. Kana thos tu angla Del, rodes leski faca, so godi avela ande kado džes, aj me pe kado džes, džanes so šinavav, sar šinaves dželi. Kana ašunes o divano le Devlesko, kana avulel e prezencia le Devleski, e atmosfera parudžol, aleluya, aj sar šinavas, sar deklaris dželi ando anav le Kristosko. Apo ašun, me či ažukerav pre but, manca kaj san akana, ašun so keras, deklaris e pača pe kado džes. Deklaris o svincomos le Devlesko pe kado džes. Deklariv kado džes puterdo ando anav le Kristosko. Deklariv kado džes svincome. Deklariv kado džes benime. Proklamiv sastimos pe kado džes. Vazde čo vast manca ando anav le Kristosko. Aj phen kadja, kado džes me beniv les. Beniv les ando anav mure Kristosko. Kado džes me putrav les le anavesa le Kristosko. O anav kaj del opral pa sa, o anav kaj nakhel opral pa sa. Aj kodo anav te lel than ane moro kher, te lel than ane moro džes, te lel than ane moro trajo, te lel than maškar muri familia. So godi avela avral, či avela te dukhavel, našči avela te peravel, sostar, ke o anav le Devlesko rodav. O anav le Devlesko vazdav. Aleluya. Proklamisar manca, kana tho tu manca ano rudžimos, ker manca buči ando anav le Kristosko. Proklamisar kadala vorbi. Aleluya. Kado džes, Raja, sar o David, rodas tu tut. De diminiaci de sar puterdžol o džes, o pervo gindo amaro sas kado, eta Devla, te čidas ame. Te čidas ame, Devla, ando rudžimos, angla či vorba, ando anav le Kristosko. Kado džes naj ver savo, kado džes si kaj vuštilo amaro Raj, aleluya. Kado džes si kaj vuštilo, mangav te raduis tu ando anav le Kristosko. Mangav te raduis tu, muro phral, muri phe. Ando anav le Kristosko, si amen ek Del žuvindo, si amen ek Del kaj tradja le Kristos, kaj tradja amare imperatos, aleluya. Aj vuštilo andal mure, vuštilo ando anav le Kristosko, naj si sar tuke, muro Del. Ando anav čere šavesko, naj si tuke, muro Del. Ke o Jesus vuštilo. Anda kodo ando anav le Kristosko. Aven savore ande than, pašte 150 džene sam. Maj čidas ame maj but, partažin, ulaven, taluin, mangav tumen ando anav le Kristosko. Te thirdas manušen ane prezencia le Devleski. Te anas manušen ane prezencia le Devleski. Aj adžes mangas te raduis ame. Adžes mangas te das gloria amare Devles. Adžes dikh sar avas angla Del. Ekha džiljasa. Kames manca te keres kade buči? Aleluya. Kon kamel ekha džiljasa, te uphuil, te sakrifil, te anel angla Del o žuvindo. Či avas le vas nange angla amaro Del, či avas te vačis ame, te rovas, te nekežis. No, kado džes avas raduimasa, phen kadja, dosta sas te nekeživ, dosta sas te hal ma griža, briga, dosta sas te gindova so žal pe avri, dosta, stop. Phen kadja ane čo ilo, adžes kamav te raduiv ma ane muro Del. Adžes mangav te anav leske ek džili. Aleluya. Mangav te anav leske ek kantik, kantiko. Mangav te anav leske ek luvudimos. O luvudimos mure trajosko, mure vuštengo, kaj preznain mure Devles. Ebreia. Aleluia, 13 kai phenel. Apo aven ande ek than, ando anav le Kristosko. Anas kodia ofra, anas kodo sacrifice, more phral, more phea, shavorale. Anas un sacrifice de louange. Aleluia, aleluia, aleluia. Anas kodo sacrifice amare Devleske gata san. Apo ando anav le Kristosko, mangave pacha kana pe kodo than kai san. Mangave pacha pe kodo than kai san. Pe kodo placo kai san. Ande cho kher kai san. Ek atmosfera duhoski avel kai jutil tu o Svinto Duho akana te vazdes ek chili. Te luvudis le Devles. Ale tu akana polokoresa luvudisar le Devles. Phen leske: Devla, raduimasa phenav tuke. Luvudime t'avel cho anav. Baro t'avel cho anav. Aleluia. Ajde kadala chiliasa. Kacha si chiri chili. Kada si chiri inspiración kai anes angla Del. Tho tu angla leste. Phen leske dui trin vorbi kada: Devla, luvudime t'avel cho anav. Avav ande chi presencia, aleluia. Aleluia, aleluia. Vazde le Kristosko anav, dikhesa ke sar phenes kadala vorbi. Puterdol o cheri akana pe tute ando anav le Kristosko. Aleluia, aleluia. Puterdol akana o cheri ando anav le Kristosko. Puterdol akana o cheri ando anav le Kristosko. Puterdol akana o cheri pe tute ando anav le Kristosko. Sar vazdes kado luvudimos, o cheri puterdol sostar, ke le kan le Devleske ashunen tute. Aleluia, aleluia. Vushtel o Del pa pesko trono, aleluia. Ai kamel te lel peske akana than skamin. Iria dagaras. Pe kodo than kai san tu, po luvudimos chiro, po rudjimos chiro, aleluia. Apo vazde, vazde leske akana o luvudimos. Vazde leske akana ai phen: Devla, nais tuke, luvudime t'avel cho anav. Baro t'avel cho anav. Bari la chi gloria pe muro trayo. Bari la chi zor pe muro trayo. Luvudime ai baro t'avel cho anav. Muro Del, muro Rai, muro Amperato, dikh che vorba phenes, muro Del, muro Del, aleluia. Kamav te des tu gindo varesoste, muro phral, muri phe, chi rudjis varekas. Chi rudjis varekaste, ashun, mangav ferik te tsirdav cho gindo, chi minci pe yek gindo. Tu rudjis, dikh, tu rudjis ka yek Del juvindo. Tu rudjis ka o Del, ka o Del o juvindo. Aleluia. O Del o juvindo ashunel tu, aleluia. Dikh che bari vorba, kamav ke univar sigo phenas le vorbi, sigo shudas le vorbi, numa kamav te les intenciona, te les intención pe kacha vorba kai phenav tuke. Tu ai me shai rudjis ame ka Del, ka Del, o Del o juvindo. O chacho Del, o juvindo Del, o baro Del. Kodo Del kai kerda sa, kai kerda kham, cheri, phuv, chel raya. Kodo Del kai kamel tu, kodo Del kai ashunel tu, shai rudjis akana leste. Ai ashunel cho glaso, ai sar vazdes cho glaso akana me pachav ke vazdel pe yek luvudimos akana ande cho mui, puterdol cho gindo, puterdol cho ilo, o Duho le Devlesko akana jutil tu akana. Te rudjis tu. Te vazdes cho glaso. Ai vorbi akana duhoske aven pa cho mui. Vorbi kai svinson, vorbi kai vazden le Kristos. Vorbi kai preznain amare ras pe kado djes. Puter o djes le Devlesa. Puter o djes le Devlesa. Aleluia, aleluia. Vazdas le Kristosko anav, vazdas le Devlesko anav. Kodik nai Devla sar tu. Kamav te vazdav tu. Kamav te vazdas ame ande kado djes. Kamav te vazdas ame ando anav le Kristosko. Kado djes nai bersavo, kado djes si kai vushchilo amaro Rai. Kaj vuštilo o trito džes pa Martija, e Martija naštisarda te inkerel les, aleluya. Dea opral pa Martija, phenel e vorba le Devleski ke y la triomphe, victoria, mai but sar victoria, opral pa Martija, aleluya. Aj vuštilo, naštisarda te inkerel les e Martija, našči ekdoš pe leste, našči kanči pe leste te šaj ašavel les, te šaj te džarel les, no, vuštilo andal Martija. Vuštilo andal mule, aj žanes kaske vuštilo? Tuke aj mange. Čačargja tu kadalasa, vazda tu kadalasa, ando anav le Kristosko, nais tuke, mo Del, mo Raj. Aleluya. Aj adžes, čačes kamav te phenav. O gindo si kado. Ek vuščajmo sikavel ek džes la nevi, résurrection, amen e muthol pe. Auferstehung, bengeli ke phen pe ňamsisko. Aj o vuščajmo sikavel vareso, jekh nevi buči. Ek buči kaj na čili, aj ek džes la kaj kerdol nevi. Adžes žanav, aj profetiko kamav te rudživ akana tusa ando anav le Kristosko, sar dav tuma vi rudživ. Kamav te phenav ke kača vorba. But nakhlja ma ane kakala kurke, ane kakala šona. Varekaj godi jekh perioda, jekh vremja, kaj sas de fjal phari. De fjal phari, numa kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Pala rjat avel o džes. Ašunes so phenav tuke? Pala rjat avel o džes. Jekh nevo džes puterdžol, eta dikh, adžes puterdžol jekh nevo džes, adžes jekh nevi buči, jekh nevo gindo, jekh nevi buči, aj kamav te phenav tuke, te traisa ame inke so sa harači, inke pe soste sa harači, lav te phenav pe kado, po nekazo, po čino, pe dar, pe asua, po nekazo, phenav tuke, tuke či vuštilo jekh nevo džes. Inke san ane kuko purano. Numa musai kado purano te terdžol, nakhlem les, čačes. Numa musai akana jekh vuščajmos. Ke musai te phenav tuke kača vorba, ašun mišto, ašun mišto. Našči avel o vuščajmos, našči avel o džes, bi te na nakhle ek rjat. Te aljardan mange, phen mange amen. Našti avel ek nevo džes, bi te na avel manglal ek riat. Nakhas katar e riat. Nakhas katar e situacioni. Jo, jo, phenav tuke, nakhas katar le asua, le problemuri, le nasvalimata. Jo, nakhas anda riat. Numa kamav te phenav tuke, ašun mišto, nakhas anda riat. Či ašas ande riat. Či ašas ando tunjariko. Či bešas ando tunjariko, či bešas ande riat, pe soste sas arači, nakhas anda riat. Aj dikh so si adžes, e buči si ke akana puterdžol ek nevo džes. Ek nevo džes puterdžol. Aj ek džes nevo, našti avel ek džes nevo, te na nakhlo ek riat maj anglal. Kamav te phenav tuke so phenel e vorba le Devleski, ašun mišto. Kana putves e vorba le Devleski ano pervo buxo Mozes, ano Genèse, kana phenel o Del ke rašarda, kreisarda, šafuisarda e lumia, rašarda la sudala pe pesko than, phenel ke ande šov džes rašarda e lumia, numa pe svako džes, pe svako džes phenel kadea, ke kana getosarda o Del peski buči, dikhla ke mišto sas, aj dikh so phenel, aj sas ek riat, dikh sar lel pe, aj sas ek riat, aj sas ek diminiaci. Aj sas ek riat, aj sas ek diminiaci. Te šaj ramon del pral o verseto ano pervo buxo Mozes, ramon pe kodo ano Genèse, le pervi verseto le arakhes kodo phenel kadea ke sas ek riat, aj puterdžilo o džes. Dikh sar astarel o džes ande riat. Ke maj anglal phenel e vorba le Devleski ke e lumia sas informe, vide, nas pe pesko than le dželi. Buntuime, zavarime sas e buči, ano tunjariko sas, numa sas ek riat. Numa kana thoda o Del pesko vas, kana da duma o Del, kana phendea o Del, puterdžilo o džes. Kana phendea o Del, thoda pe sa pe pesko than, aj avilo o nevo džes, kerdžilo o nevo džes, aleluja. Adžes kamav te phenav tuke, te si ke nakhes pa ek riat, te si ke nakhas pa ek tunjariko, te si ke nakhan pa ek momento kaj sas truno, kamav te phenav tuke ke vuštili e diminiaci. Vuščel e diminiaci, avili e diminiaci, avilo o džes. Aleluja. Aj kado džes puterda les o Del. Pa kado džes o Del rašarda les. Kado džes o Del thoda les pe pesko than. A po so bušol pe kodo, lolja? Amen trubul te das ane kodo nevo džes, kaj o Del rašarda amenge. ame trubul te nakhas anda kodia riat. Ai amborim ane kadala kurkania, ane kadala shona, ane kadala vremi, chi janav, nakhlan amborim shpiti, vai nakhle chenia amborim shpiti, amborim nashchareses lende, amborim truno tuke, amborim daras, amborim cho kher daral, amborim chi janes sar te keres, amborim kodo tunyari ko avilo kai sa buntuime, nai sa pe pesko than, eta dikh, ano zavarimos sam. E lumia manai pe pesko than. E lumia manai ane regla. Phandade, vutruime, manai e lumia pe peski rota sar kai trubulas. Numa dikh so si adjes e buchi, e buchi si kacha. Ke kana del duma o Del, haleluya. Kana del duma o Del, o Del thol sa pe pesko than, iria da garas. O Del thol sa pe pesko than. Apo so trubul ame? Rode e vorba le Devleski. Trubul te del duma o Del. Trubul e intervenționa, trubul e acționa le Devleski. Ji pongodi chi acționisarda o Del, ji pongodi chi phena o Del, o Sfinto Duho phenel ke beshelas po pai, vurialas opral pa pai, numa kana da duma o Del, ai phena o Del. Haleluya, haleluya. Te puterdol o djes, ai te avel e vediara, e vediara avili. Ai adjes kamav te phenav tuke ano anav le Kristosko, profetiko rudjiv pe tute akana. Te puterdol o djes pe tute, te puterdol o kham pe tute, te avel e vediara le Devleski pe tute, pe cho kher, pe chi situaționa, ando anav le Kristosko. Nakhlam pa riat, numa dosta sas akana, musai o djes te puterdol, ke pala riat avel o djes. Phen amen. Phen aleluya. Kamav te vazdav tuke kadala vorbasa, pala riat avel o djes. So bushol pe kodo Lolia? Kamav te phenav tuke, pala ek vremia nasvalimaski avel o sastimos. Pala ek vremia nekazoski avel o raduimos. Pala ek vremia phari avel o vushurimos. Pala ek vremia nekazoski avel o raduimos. Te si ke recevis, phen amen mansa. Te si ke les kadia vorba, phen aleluya mansa, ano anav le Kristosko. Ai kado gindo anel ame po Kristo. Anel ame po Kristo. Janes, kana das duma pa patradji, trubul te alares vareso, ke kakala djesa si le djesa la patradjake. Trubul te janes ke e patradji si e mai vestome, e mai prijardi, o mai prijardo prazniko pe sa e lumia. Numa shun, kamav te ashunes mishto, ando prazniko la patradjako, e patradji, sikavel dui bucha, dui bucha si ande late. Dui bare punture, dui bare gindure, kai musai te ashunas, kai si central la Biblake, kai si o mashkar la Biblako. Te ankaladan kodola dui djeli, e Bibla, manai e Bibla. Manai pe soste ame te inkeras ame, sikavav tuke me angle, manai pe soste ame te mekas ame. Dui punture central si ande Bibla, kai sikavel e patradji, phenav tuke save. Yek data sikavel e martia, e martia le Kristoski. Numa o duito drom, e duito sikaimos, e duito acționa, janes so si? O vushchaimos le Kristosko. Ke o Yesus mulo, aleluya, numa inker mai but, phenel o Paulus, inker mai but, o Yesus vushchilo, aleluya. O Yesus vushchilo. Ai o yek chi jal bi le kolavresko. Nashti anas ferdi pe patradji pa martia le Kristoski, bi te na das duma pa vushchaimos le Kristosko. Ai sa kadia, nashti avel ande cho traio ferdi e martia le Kristoski, ai te na avel o juvindimos, o vushchaimos le Kristosko. Sa kadia po spirituel kamav te dav tusa duma, mo phral. Nashti avel ande cho traio ferdi so sas arachi, ai te na avel yek terara. Nashti avel ferdi te avel e buchi po purano, ai te na aves nembiardo ande che gindura. Te aliardan mange, phen amen. Dikh so kamel vi te sikavel, haleluya. Nashti dav ferdi duma pa martia le Kristoski pe patradji, bi te na dav duma pa vushchaimos le Kristosko. Ai ame pachas, haleluya, ke o Yesus mulo, numa ame pachas, haleluya, ke o Kristo vushchilo o trito djes. Mangav akana, dikh, te jutis ma, kamav te sikavav tuke gindo baro. Kamav te pushav tutar vareso. Ai kamav te ramos mange strazo, so avel tuke ka gindo, so aliares na de tu gindo, so avel tuke ando ilo, ramosar. Ker buchi mansa. kerdia pala tute o Kristo? Kamav te ramos. Sigur ramosar. So kerdia o Kristo pala tute? Kamav le phral te ramon. Dikhav vi me tusa. So ramos? So kerdia o Kristo pala tute? Ramosar. Aleluya. Amen. Da pesko trayo, da pesko trayo, da pesko trayo. Ma so kerdia pala tute, kodo bush pe so kerda? Mulo, eta dikh, ek phral phenel, o Kristo, so kerda pala tute o Kristo, mulo. Dikh sav ramon, aleluya. So kerda pala tute o Kristo, mulo. Da pesko trayo. Ske pisardia ame. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Kamav te phenav tuke vareso. Vi me pushlem butivar ka but manush. So kerdia o Kristo pala tute? Janer savi si e pervo vorba? Ai avesa tu d'akordo mansa. O Yesus mulo pala ma. Numa, ertisar ma. Nai ke tome e buchi. Savore phenas, dikh, o Yesus mulo, o Ivan ramolo mulo. Aleluya. Numa shun, o Yesus mulo, numa vi bushtilo pala tute. Alerdan mange, savore phenas, o Yesus mulo pala ma. Ai ashas pe kado ke mulo o Yesus pala me. Numa juker, juker. E Biblia sikavel ke vi mulo, numa vi vushtilo pala tute. Ai e duito chi phenas la. Savorendar kon pushlem, kacha vorba phenel, o Yesus mulo pala ma. E jukerav e duito, ke Biblia sikavel dui bucha. E Biblia sikavel ke mulo ai vushtilo. Ai ame phenas o Yesus mulo pala ma. Numa kamav te phenav tuke, mro phral, muri phe. Ajes te vazdel pe cho pachamos, ai te putres cho gindo. Na feri te sichos vareso, te putres cho gindo. O Yesus mulo pala tute, yo, numa o trito jes vushtilo tuke, aleluya. Tuke vushtilo, ai mange vushtilo. Aleluya. Ai janes so phenel o Paulus? O Yesus mulo, ai inker mai but, dikh so phenel, inker mai but, o kintari kai tshol les, tshol les pe martsa le Kristoski, preznail la, numa dikh kai tshol o kintari, numa inker mai but so, o Yesus vushtilo. Kai amari zor? Kai la chiri zor, kai muri zor? Ando vushtaimos le Kristosko. Ke o Yesus vushtilo, so bushol pe kodo, lolia, phenav tuke so bushol. Ke te na vushtilino o Kristo, phenel ando 1 Korintiano 15, o Paulus pikil ai phenel, ke vi so prechos, ai nas te avel kintari, i vi as sas te avel. Vi so pachas, ai ntai no sas te avel. Te si ke chi vushtilino o Kristo pa martsa, sogodi pachas tu ai me, ntai no sas te avel. Sogodi prechos tu ai me, ntai no sas te avel. Sogodi rujis tu ai me, ntai no sas te avel. Sogodi phenas tu ai me, i vi as sas te avel kerdo. Numa so si amari zor, sostar me ai tu prechisaras, prechosaras e servitorore, sostar tu kai san kristiano sai rujis, sostar tu kai san shav Devlesko pachas, phenav tuke sostar, ke o Kristo mulo, yo, numa inker mai but vushtilo, ai e pechata tu ai me, kai sai vazdas le vast, kai sai tsipis pa amaro Del, kai sai mangas so trubul te mangas, kai sai preznais o sastimo, janes savo si, ke phenas ke o Yesus vushtilo. Phen mansa, o Yesus vushtilo, ai kacha si chi zor, ke te ashino mulo, nas te pherel o Kristo so phendia. Mangal sar te merel o Kristo, phendia ke si te merel, numa shun, phendia vi ke si te vushtil. Phendia ke si te merel, yo, numa phendia vi ke si te vushtil. So bushol pe kodo? Janes sodi jeli shinada o Kristo? Janes sodi jeli pherda o Kristo? Numa shun, sa kado, vi te phenda le mai bare chudi, vi te mai phenda le mai bare profesii, vi te shinada le mai bare shinaimata. Ai te ashino mulo, nas te pherjol pe so phendia. Ke mulo. Che bevis, che preuve, che preuve si ke so phendia kerjol. Ke mulo, ma nai. Numa luvudime te avel le Devlesko anav. Aleluya. E Martia naschin kerda les. Aleluya. Ai vo lo peska vorbako. Vo lo peska vorbako. Ke phenel e vorba le Devleski ando štarto buch o Mozes, so phenel, vi pherel les. Aleluya. Ai so phenel, kamel te pherel les pe cho trayo. Phenda ke si te sasterel tu. Phenda ke tu san sasto ande leske reni. Phenda ke skepime san. Phenda ke kamel te tu san lesko šav. Aleluya. Phangla tu le dadesa. Shinada sa kadala bucha. Shinada e perecia ke avas ando rayo lesa. Shinada ke šoha chi mekel ame korkoro. Shinada ke vo bešel amenca chi mekel ame. Shinada ke rašarel ame jekh than ando rayo. Shinada but bucha. Ai janes so kamav te phenav tuke? 100 pe 100 si te kerel le, ai kerda le, ai pherda le, phenav tuke sostar, ke vuštilo pa Martia. Ke vuštilo pa Martia, varekon te phenel amen. Varekon te phenel, aleluya. Varekon te vazdel peske vast ai te phenel: Dais tuke, Yesus, ke vuštiljan. Ke vuštiljan. Pale avav kadivano, savore phenav so kerda o Yesus pala tute, mulo, numa šun, vuštilo o trito djes. Aleluya. Ai kai vuštilo o trito djes, adjes mang so manges ke o Kristo del les tuke. Adjes shai pašuvas paša prezența Devleski. Adjes o rat kai sas šordo, o rat kai sas sikado, aleluya, angla dat pašarda tu paša leste, vužarda tu, aleluya. Kai vuštilo o Yesus, dikh so phenav tuke akana, bari vorba, akana šun mišto, vi tu vuštiljan lesa. Vi ame vuštilam lesa. Numa musai mange te phenav. Ai kathe avav po punto. Naštis te phenes ke vuštiljan le Kristosa, bi te na muljan lesa. Našti phenas ke vuštilam le Kristosa, bi te na phenas ke muljam lesa. Shai phjalo si sar te phenem ke dan agor, našti avel ek nevo djes, bi te na nakhas e rjat. Našti phenas ke vuštilam le Kristosa, ke Bibla sikavel, Romano 6, ke trubul te avas kafrome, amblado le Kristosa po trušul. Trubul te meras le Kristosa po trušul. Trubul te avas ambropome le Kristosa. Ai trubul te vušťas le Kristosa. Aleluya. Numa adjes kamav te pušav tu, mro phral, mri phe, dav tu sa duma. Ma anglal sar te phenes ke vuštiljan le Kristosa, pušav tu jekh ma anglal, ai tu muljan le Kristosa? Muljan le Kristosa? So bušol pe kodo, Gloria? Pačav ke mulem le Kristosa, pačas, phenes če mosa, amen, aleluya. Numa šun, pušav tutar, žanes kaj kamav te avav. Mulo čo trajo purano? Ke kana merel ek manuš, sikavel e buči ke manaj, so sas, sas, manaj getome, ašadi buči. Kamav te pušav tutar, muljan tu le Kristosa? Ljan tu vi tu than po trušul pe Golgota, e phendan sar o Paulus, sar o Paul kaj phendan ando Galata 2, verseto 20. Me, phenel e vorba le Devleski, o Paulus. Me mudardem mure statos po trušul, sa mure pasioni, sa so si ane muro mas, kafrosardem le po trušul pe Golgota. Ai kathe avel e vorba kaj savore žanas. Ke me džinas ferdi o dujto, ai či džinas o pervo. Dikh so phenel akana o dujto. Anda kodo či maj traiv me, o Kristo trail ande mande. Kamav te pušav tu, nakhlan tu pa hamartia? Nakhlan tu anda kodja rjat? Phendan: Jo, Devla. Mekav mure dželi le maseske tele. Mekav muro karaktero tele. Anav tuke muro bezekh, anav tuke muri doš. Kamav te na maj avel kado, sostar? Ke trubul te vušťav tusa. Ai o vušťaimos sikavel o nevo arakhaimos. La nouvelle naissance, alléluia. La nouvelle naissance. Ai kamav te phenav tuke, našti phenas ke vuštilam le Kristosa, bi te na phenas ke mulam le Kristosa. Kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko vareso, te žutiv tu akana. O trušul si o maškar la Biblako. Ai o trušul si vi o maškar la vremjako. Dikhlan? Sikavel e vorba le Devleski ke o trushur sas ek bari buchi ande istoria. Ai dikh so mai sikavel e vorba le Devleski amenge, ke o trushur si vi o mashkar amare traiosko. Sar? Ke trubul te avel tu yek mai anglal sar o trushur, ek traio mai anglal, ai ashun akana mishto. Trubul vi te avel ame ek traio pala trushur. Nashti avas me tu ek fialo sar kai samas pala trushur. O trushur si o punto kai trubul vareso te kerjol, kai trubul vareso te dichol, kai trubul vareso te aksionil pe, kai trubul vareso te puterjol, kai trubul vareso te kerjol. So? Te merel amaro traio purano. Kashtar te astarjol, te astarel, te vushchel, te lel pe amaro traio nevo le Kristosa. E vorba le Devleski sikavel ande but punturia. Ashun akana mishto so kamav te phenav tuke. O Paulus phenel, o Kristo mulo, numa inke mai but, encore bien plus phenel, il est ressuscité, vushchilo. Akana ashun so kamav te phenav tuke. Janes so anda tuke e martia le Kristoski? Phenav tuke so anda tuke e martia le Kristoski. E martia le Kristoski, phenel e vorba le Devleski, ke yertisarda tu, pardonisarda tu. Akto 26:17, dikh so phenel e vorba le Devleski. Phenel karia: Te sai puterjol lenge yakha, te sai nakhen anda tunyariko ande vediara, anda putiara le dushmanoski, ai te den ande putiara le Devleski. Te sai resevin pala pachamos ande mande o yertimos le bezekhengo. O yertimos le bezekhengo. Afin que tu leur ouvres les yeux pour qu'ils passent des ténèbres à la lumière et de la puissance de Satan à Dieu, pour qu'ils reçoivent par la foi en moi le pardon des péchés et l'héritage avec les sanctifiés. Kamav te sikavav tuke vareso. Janes so anda e martia le Kristoski? Yertisarda amaro bezekh. But verseturia si te dav tu, numa menginima ke nai ame kasavata vremia. Arakhes les ando Akto 51, Akto 10:38, Ebreia 9:22, Lukas 24:47. Sikavel e vorba le Devleski ai vi mai but. Ke e martia le Kristoski, janes so anda? O yertimos che bezekhengo. Phen amen. O Del yertisarda tu. Numa akana ashun mishto. So anda akana o vushchaimos le Kristosko? O vushchaimos le Kristosko, janes so anda tuke? Chacharda tu. Pravdaisarda tu. Justifisarda tu. E martia le Kristoski yertisarda amaro bezekh. Numa akana ashun, inke mai but, o vushchaimos le Kristosko justifisarda tu. Chacharda tu. Aleluya. Kon phenel mansa amen, kon phenel aleluya? Inke mai bari buchi si. Dikh. Ke te aves yertime, ashun. Te aves yertime si yek, yertisarda o Del chi dosh, bisterda o Del amare dosha, shuda o Del pa amende o lajav le bezekhesko, la les pe peste. Ma nai, bisterda amari dosh, yertisarda ame. Ampechisarda ame o Kristo le Dadesa pala lesko rat, pechime sam le Dadesa, numa ashun. O vushchaimos le Kristosko chacharda tu. Janes so bushol pe kodo? Kodo puterda tuke o drom ano rayo. Kai san chachardo, kai san pravdaime, kai san justifié, puterjilo tuke ai mange o rayo kai vushchilo o Kristo. Dikh, kamav te sikavav tuke. Aleluya. Ai kodo lel pe ferdi pala pachamos, aleluya. Nai ame le mai bare bucha te kedas, trubul ferdi te pachas ande so kerda o Kristo. Jin ando Romano 4:25, aleluya. Romano 4:25. Ai dikh so phenel. Vo kai sas dino, vo kai sas dino pala amare dosha, numa kai vushchilo pala amaro, te sai avel ame, te sai avas ame chacharde. Lequel a été livré pour nos offenses et et ressuscité pour notre justification. E patradži si kača buči pal duj rigaža. Amari patradži si o Kristo, phenel o Paulus. Aj sikavel kača buči. E martia sikavel ke o Jezus jertisardja ame, sas o rat čordo, numa o vušťajmos le Kristosko sikavel ke o Jezus čačardja ame. Ke o Kristo čačardja ame. Našti das duma pa patradži bi te na das duma pa martia, pa vušťajmos. Aj adžes dikh. Kamav tusa te kerav vareso. Te si ke vuštilo o Kristo, aleluya. Te si ke vuštilo o Kristo, apo kamav te phenav tuke vareso. Phenel karea, sa kerava te avel nevo. Eta ke sa kerav te avel nevo, aleluya. Lesko vušťajmos sikavel ek vareso so nakhlo, aj vareso nevo kaj kerďa. Apo anda kodo kamav te phenav ano anav le Kristosko, rudži ma, rudži ma ano anav le Kristosko. Te dičhol pe akana o nevo, o nevo ane čo traj. Trubul vi ame te vušťas le Kristosa. Ano anav le Kristosko vušti, vušti pa či lindri spirituel. Jo, o Kristo jertisardja ame, aleluya, ande leski martia kaj sas čordo lesko rat, sam jertime, numa akana ašun, inker maj but. Čačarde sam, čačarde sam, pravdaime sam, justifié sam, ke o Kristo o trito džes vuštilo. Aleluya, aleluya. Aj adžes šaj phenes. O Kristo vuštilo, aj vi me vuštilem lesa. Aleluya. En nouveauté de vie, ande ek nevo trajo. Aleluya. O vušťajmos le Kristosko anda mange le šinajmata le Kristoske, vazde čo vast aj phen. Mange si slobodo kal promesi le Kristoske, mange si slobodo kal buča le čereske, le rajoske, sostar, ke čačardo sim pala leste. Justifime, maj bari vorba si justifime. Čačardo, so nas mange slobodo, akana si mange slobodo. Apo ano anav le Kristosko. Aven mangas, aven mangas ano anav le Kristosko, aj mangav pe čo kher akana. Te puterďol o čeri, te puterďol o raj. Ano anav le Kristosko. Pačava ande ek Del baro, pačava ande ek Del žuvindo, aleluya. Aj žanav, žanav ke adžes sam justifime ano anav le Kristosko. Adžes si ek džes kaj šaj phenas Kristo nais tuke. Aj te preznais akana ke ande l reni le Kristoske sam saste, sostar, ke nakhlam anda riat, nakhlam anda tunjariko, ande vediara. Aleluya. Aj adžes mangas o sastimos pe sa amare nasvale. Mangemas le phral te šaj ramon e lista, aleluya, te šaj rudžis ame akana. Te šaj ramon le phral, aleluya, le anava, žanav ke but anava si, numa ašun, kamav ande kado džes kaj o Jezus vuštilo, te rudži ma tusa pe lende. Aleluya. Te rudži ma pe amare nasvale, pe dukhade, pe manuš kaj sa les pita, me pačav ke adžes si te avel ame glašivjasto. Adžes si te avel ame glašivjasto, ano anav le Kristosko. Adžes, adžes, aleluya, si o džes kaj sikavel e vorba le Devleski ke o Jezus vuštilo. O pervo džes le kurkesko, phenel e vorba le Devleski ke o grobo nango sas. O grobo nango sas, ma nas o Kristo kothe, ma nas o Kristo andre, aleluya, aleluya. Kana gele le manuš, kana geli e žuvli, kana geli e Mari te dikhel, aleluya, arakhla o grobo nango, bikhanikasko, aleluya, o grobo nango, žanes sostar, ke o Jezus vuštilo. E našivjasta si kača, ke o Jezus mulo, numa o Jezus vuštilo. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Žutin ame le phral te ramosaras le anava. Aleluya. Akana ando anav le Kristosko. Te ramon le phral le anava. Aj mangas te rudžis ando anav le Kristosko. Ašun. Kana mulo o Kristo, Le apostolore ande kodia vremia sa darele. A janes so kerde? Ashun mishto. Gele te garajon. Gele te garajon sostar ke viasta chorijalas avri, ke kon diklino le apostolon, vai kon pachal ando Cristo, vi les sas te mudaren. Vi les sas te amlaven po trushun. Ai sa garajele, sa darele, ke viasta chorijalas avri. E viasta chori nakhelas avri. Baro bunto jalas avri. Ai darele, garajile. Numa dikh so penel e vorba Devleski. Penel ke ek juvli, e Maria, tromaili te anklel avri. Te anklel avri ai te jal ka gropo le Cristosko. Numa kana geli ka gropo, aleluya, kana kerda kodi aksiona le pachamaski, kana thoda pe ande kodi aksiona pena no, me jav ka muro Rai, me jav ka muro Del, me jav ka muro Amperato, kana anklisti avri, ashun, chi arakhla yekhe Cristos mulo, chi arakhla yekhe Cristos kai si ashado ke tume mulo, numa arakhla yekhe Cristos juvindo, arakhla yekhe Rayes juvindo. Aleluya! Aleluya! Ai geli te penel e viasta e lashi kaste, kal manush kai daranas, kal manush kai garajile, kal manush kai ashunde chori viasta, bolda pe buchi anda chori viasta, avili e lashi viasta. Ando anav le Cristosko, ando Duho kamav akana me tu te anklas avri anda kadia atmosfera kai si varekai chore viesti, kai ashunas jer ko jer ke nasuavon, ke dukhajon, ke si problemure, ke si kako, ke si kacha, pandajilan, ai vujin vi vuni manush akharde ma, daran te rujin, ke chi janen so avena, no, ando anav le Cristosko. Ankli avri, ai aven ka amaro Del, aven ka amaro Rai, aven ka Cristo kai nai mulo, aven ka Cristo kai si juvindo, aven das mui pe leste, aven prezaizes les, na ka Cristo kai si mulo, ke penem tuke te ashilino Cristo ke mulo, nas te perjo le buchi so pendia, numa ashun so kerda o Cristo: mulo, numa vi vushtilo. Ai kana arakhla le Cristo juvindo, avilo late, dichilo lake ke o Cristo mulo, ai o Cristo vushtilo. Ajes kamav te penav tuke, nai musai te aves predikatoro, nai musai te aves sicharitori, nai musai te avel tu ministerio te penes ke o Jesus mulo ai vushtilo. Kado si cho Zeugnis, cho témoignage, aleluya. Trubul te aves überzeugt, trubul te aves témoin ke o Jesus mulo, ai o Jesus vushtilo. Trubul te aves témoin ke mulan le Cristosa, ai vushtilan le Cristosa, ai lashi viasta si kacha. Ke ame penas ke o Jesus vushtilo. Ai anda e lashi viasta ka pesko narodo. Ai vi le apostolura avile te dikhen, ai de kothal le apostolura, o ministerio gelo pe sa e lumia te propajil e lashi viasta, o lasho divano, ai te prechon, ai te anen pa trushul, ai te den duma ke o Jesus mulo, numa inker mai but vushtilo. O Cristo shinada o sastimos ande leske reni, ando anav le Cristosko. Anda kodo aven preznais o sastimos po José, po Mu, po Boba, po pastoro Baba, po Ricardo anda Shvedo, po Yanko, po kako Yanko, pe Nathalie, po Paito, po Serga, la Barbarako. Ai janav ke mai si but manush. Janav ke mai si but manush, aleluya. Amare Rom kai si ando Strasbourg. Mangav te vazdas le vas akana ando anav le Cristos. Mangav akana te vazdas le vas opre ai te rudis ame ando anav le Cristos. Preznaiv o sastimos, preznaiv ke o Jesus vushtilo, preznaiv ke o Jesus chi kerda lese martia, preznaiv ke o Jesus vushtilo, ai vi ame vushtilam lesa, preznaiv, preznaiv ke o Jesus andia amenge o traio nevo, o traio nevo, arakhaimas, aleluya, ande leste, Devla. Nais tute ke arakhajilam ande tute, Cristo, arakhajilam ande tute, Jesus, aleluya. O Svinto Duho kerda te arakhajovas te neves. Anda kodo, ilesa raduimasa, neve gindosa, neve ilesa, Cristo, mo Del. Rudis ame ando anav le Cristosko, ai preznais ando anav le Cristosko pe amaro phral o Mumu, pe amaro phral o Boba, pe amaro phral o Baba, pe amaro phral o José, pe amaro phral o Fardi, pe amare phral, pe amare phea, pe Nathalie, aleluya, pe amare Rom anda Strasbourg, but jene si akharde ma, aleluya. Preznais pe amare Tsema, pe Anglia, po Niamso, pe Belgica, pe Argentina, pe Latin America, pe Brasilia, pe America, po Shvedo, pe Italia, pe svako manush akana, ando anav le Cristosko. e lašivjastar le amperaciaki. Ando anav le Kristosko. Rudžis ame ando anav le Kristosko. Ai pačas. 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 Ke ando vušťaimos le Kristosko, ke o Jezus vuštilo. Ke nakhli jekh vremia, ai nakhel jekh vremia, kai si čhori na sul, numa puterjol o džes. Amen. Aleluya. E pača le Devleski te avel pe tumende, svincol tumen o Del. Amen. Te gara mai nakhel jekh phral, aleluya, de dimineaci vierjat nakhel jekh phral, kai anel amenge vorba le Devleski, svincol tumen o Del, ai pača le Devleski te avel pe tumende, na bistras kača vorba, o Jezus mulo, numa inker mai but vuštilo. Svincol tumen o Del. Amen.